Diolch is mis Laura agus sin na ceir scéile Berlin an tachtain seo Nuacht Cúla4. Tá feachta súntasach agus tóchtach agrathe ag daltaí in Mhílscoil fádrig. Lán na neantathe nullag. Balló for airgid an lá speisialta seo son na cartharnachta Barnardos. Bhí deisig dína óga in nún na nál páirteach lacha in núchláán Lego na nullag. Tugu seans dó a bheith saolaíochta úsáid chun baile nulagiú le hógáil le Lego. Thug seán cuairt ar chloch na cuilte, áta bhfuil daltaí amon ócáid tomsithe airgid agus iad asú le cabhrú le páistí in Gaza. Tuairfar an targad a bháilleofar gon charthaneocht UNICEF. Ar an séú lás fihid de bhí na nullag denfar ceilere ar lán drolín. Leabhar seán le dtíine óga in iarthar chiaí faoin na bheistis tí agus fuair sé léargas ar gacha mé ar bunachab ar an lá.